NIRVA'S cuisine. Hello, everyone. Welcome back to NIRVA'S Cuisine. It is such a pleasure every time you click on a video. I appreciate you doing that. Thank you, thank you, thank you so much. Today I am making a coquillole recipe. Please try it and let me know what you think. Let me introduce you to this coquillole recipe. You are so in for a surprise. Let me know what you think. Come on, let's see. These are the ingredients that I'm going to use for this coquillole recipe. Ça c'est ingrédients que m'a utilisé pour me capable faire coquillole ça. M'a utilisé lait évaporé, evaporated milk, flour, ginger powder, salt, vanilla extract, essence of almond extract, eggs, sugar, butter. I'm using some baking powder and baking soda. I'm also using some nutmeg. I'm using lime zest. And for my secret ingredient, I'm using fresh passion fruit for kick. Okay, you can use banana if you like. Tako nou toujou fel, nou kon utilize fig mûr pour nous mettre dans coquillole là. Moi mette lot fresh fruit. Nous kon mette mango, mais pour recipe ça m'a utiliser grenadilla. Ou gen doit pas utiliser grenadilla ou utiliser fig mûr si vous voulez. Mais moi t'ai décidé faire ensemble avec grenadilla. It is very tasty, li vraiment bon. Essayez. Quand je fin prendre jus grenadilla, m'a casser œufs pour me capable mettre dans coquillole là. Capable mettre plus œufs, mais pour quantité farine ça 2 œufs a vraiment assez. And then I put the 2 eggs, I put the vanilla extract and the essence of almond extract. Now I'm beating all the liquids together. Quand je m'a utiliser toute partie qui liquide yo pour me capable battre yo ensemble. Quand y a arrivé dans moment côté que moi pas mettre beurre à fond. Now that I melted the butter, I'm just adding it to the mix. If you have a mixture, that's awesome, but you can also do it if you don't have a mixture. Don't let that stop you from making coquillole. Now I'm adding 1 cup of milk. Moi ajouter 1 cup lait évaporé. Quand je vais mixer the dry ingredients, je vais mixer tout ingrédients poudre. Je vais mettre tout poudre, tout épices en poudre dans la farine et puis je vais mixer ensemble. Now I'm adding all the dry ingredients. Don't forget to check the description box for the exact measurements. Le fin ajouter tout épices en poudre, moi battre li et puis mettre de côté me tourner, moi ajouter zeste citron, I added the lime zest et puis moi ajouter sucre. Then I added the sugar. I don't like mine too sweet, but I will add the quantity of sugar that I use. If you want more, you can add more. Then I mixed everything together. Je vais mettre un peu de sucre. Je vais mettre dans la description box qui quantité de sucre que j'utilise. Si vous voulez plus, vous capable ajouter plus. Quand je la moi laver même, moi travaille pâte là ensemble avec même dans partie ça. To continue the process, I wash my hands and work with my hands. Now I added some flour to make sure that it's not gonna stick. Moi ajouter un petit farine pour make sure que pâte là pas coller dans roule là. Quand y a mon roule li pour make sure li bien plate parce que pas aimer pour coquillole trop gonflé, trop plein. Pour là pas le faire lever, so make sure bien plate. And I make sure it's really flat because I don't like it too thick. And then I cut it with my gadget. Then do the middle shape, the middle cut. Je coupe li ensemble avec ti métal ça n'a gardé pour me capable faire shape là bien belle. Moi capable ajouter le neck là, n'a joindre sur Amazon si toutefois nous t'a voulu acheter tout.
This recipe is very nice. You can try it with any fruits you like. If you've been following me for a while, you know that I like to play with my food and try different ways of making things. It's always nice to try new things. You may like it, you may not like it, but it's always nice to try it a different way than the ways that we usually do it. Ou capable toujours essayer faire avec ananas, ou capable faire la mango, ou faire avec passion fruit là, je vois que moi faire là. Après ça, de pour fin faire partie ça yo, ou simplement frire. Moi-même moi frire sous medium low pour make sure pas trop l'huile pas trop chaud ni tout pas trop frette. I cook them on medium low to make sure the oil is not too hot, it's not too cold either, just warm enough to cook it really well without burning it before it's cooked all the way through. These were so good. You really have to try them. If you like it more puffy, you can add more baking powder. Si vous aimez le plus gonflé, pimenté, vous capable juste ajouter plus baking powder pour capable faire lever plus. Mais pour moi aime comme ça. Then after you take them out of the oil, when they're golden brown, you basically just add sugar. I'm adding powdered sugar to it. You can add regular sugar, which is the way we used to have it back in Haiti. Moi-même moi ajouter poudre sucre ou même vous ajouter sucre, je ne comprends le noter à Haïti. Once again, guys, thank you so much. Thank you for following the channel. Thank you for sharing with your friends and telling your friends to come and watch the videos. If you haven't subscribed, please make sure you subscribe so you can see more. Si nous pouvons abonner, tant pis s'il vous plaît, abonner. Et si vous avez fait ça tout, moi apprécier que vous toujours là ensemble avec moi dans la chaîne là. Please like, comment, and subscribe. Also share with your friends. I appreciate all the love, all the support. Until next time. À la prochaine.